Yuav txiv mos ab yuav tsum ntse. Nws kuj yog ib zaj uas yuav xa tuaj nyob li ntawm ib tug niam phauj los yog tias ib tug niam laus tuaj thiab. Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua tus. Nyob li zaj ntawm no, nws kuj yog muab xa tuaj nyob li ntawm ib tug niam phauj los ib tug niam laus tuaj thiab. Es kuv yaum tag nrho kuv ib tsoom mloog txhua tus nej ho los koom nrog kuv nyob li zaj ntawm no, es saib kuv yuav muab tham thaum pib los mus txog ntua rau lub sij hawm xaus saib ho yuav mus xaus zoo li cas thiab. Mas yog li no, nyob li zaj ntawm no, tus niam laus ntawm no los yog tus niam phauj no nws kuj tham tuaj hais tias, kuv hais rau peb ib tsoom cov uas nkauj nrab los yog tias cov uas twb muaj hnub nyoog lawm, es nej xav hais tias nej los yuav ib tug txiv mos ab nyob rau teb chaws Los Tsuas. Mas nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv yeej yuav ib tug txiv mos ab dhau los lawm thiab. Kuv hais rau nej hais tias tus tam sim no ces yog tus thib ob ntawm kuv lub neej lawm. Kuv txoj kev uas kuv los mus no yuav txiv mos ab li no mas nyob li ntawm kuv lub neej mas nws yog li no. Kuv thiab kuv tus txiv wb los mus sib yuav puag thaum kuv twb tsis tau coj khaub ncaws. Sim neej no kuv chim siab tshaj plaws rau kuv tus txij tus nkawm. Wb los mus sib sau ua lub neej, kuv twb tsis tau coj khaub ncaws los yog ces twb tsis tau ntas, twb tsis tau tsheej ib tug me nyuam ntxhais. Nws cia tuaj muab kuv zij, kuv mam mus no cev ntas rau tom nws lub vaj lub tsev los tias mus nrog nws nyob, kuv mam tsheej ib tug me nyuam ntxhais. Ua lub neej los mus tau 20 tawm lub xyoos, nws tseem tsis hlub kuv thiab nws tseem ua phem rau kuv. Lub sij hawm peb khiav tuaj mus Thaib teb, thaum lub caij nyoog ntawd nws thiab kuv wb tseem hluas kawg nkaus. Kuv tus txiv thaum nws tuaj zij kuv nws twb muaj hnub nyoog 20 tawm lub xyoo lawm. Wb los mus rau Thaib teb, wb ib khub niam txiv nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb, kuv tseem hluas kawg nkaus. Muaj coob leej coob tus cov txiv tsev cov hluas nraug lawv pom yus, muaj qee lub sij hawm lawv yeej tsis ntseeg hais tias yus muaj txiv. Yus hais tias yus muaj txiv lawm lawv tias dag xwb, tseem hluas npaum yus yeej tsis tau muaj. Los mus txog ntua lub sij hawm kuv tus txiv wb tau tuaj Thaib teb tuaj mus rau Amelikas. Wb ua lub neej nyob teb chaws Amelikas ntawm no, wb los yug wb cov me nyuam tag nrho yog muaj xya leej. Tub los muaj, ntxhais los muaj, tib co zoo nkauj zoo nraug. Ua cas 10 tawm lub xyoo yuav txog 20 lub xyoo ntawm wb txoj kev niam txiv. Nyob rau lub xyoo ntawd mas kuv tus txiv wb mas wb lub neej wb tuaj nyob teb chaws Amelikas no mas wb khwv khwv tag siab nrho. Mas kuv muaj ib lub lab ua zaub ua mov yog no kuv lub, kuv ib txwm no ua txoj hauj lwm ntawd. Tab sis kuv tus txiv no mas nws hais tias nws tsis nyiam txoj kev uas ua zaub mov noj, txoj kev ua hauj lwm li ntawd, khwv khwv tag siab nrho. Mas nws xum mus tsoo company xwb, tau li cas nws yuav li ntawd. Ces hais kiag tias kuv tus txiv wb ces lub neej nyias nyiam nyias, koj txoj hauj lwm nws tsis nrog koj nyiam, nws txoj los nws mus ua nws, nws yeej tsis pab koj thiab. Rau siab khwv rau lub neej los mus txog ntua lub sij hawm wb tej me tub me nyuam pib loj tag, kuv tus txiv lub neej tsis yog tias tsis muaj nyiaj. Wb lub neej wb yeej muaj txhua yam, tsheb los wb yeej muaj, cov uas zoo zoo kim kim wb yeej muaj. Ib ob lub ob peb lub tsheb, yus tej me nyuam loj tuaj yus yeej yuav tau tsheb tej me nyuam tsav. Kuv txoj hauj lwm kuv ua ntawm no tab laj los yog tias kuv ua kuv lub lab muag zaub mov noj ntawm no khwv khwv tag siab nrho. Khwv khwv tag siab nrho, kuv lub neej kuv yeej xav hais tias puam chawj khwv npaum no los tsuas tau noj tau hnav, tsuas lub neej muaj nyiaj, tsuas tej me tub me nyuam tsis ntshaw leej twg. Txawm nws tsis pab kuv los kuv ua tau li cas kuv ua li ntawd, kuv mam ntiav neeg pab kuv xwb. Lub neej kuv yeej rau siab ntso khwv, nws yeej tsis pab kuv hlo, nws yeej hais tias nws tsis nyiam txoj hauj lwm ntawd, khwv khwv tag siab nrho ces nws mus tsoo company xwb ces ib sim neej. Kuv tus txiv nws yeej tsis pab kuv tiag tiag li na, ces yeej yog yus peem yus xwb. Thaum lub caij nyoog wb nyuam qhuav tuaj txog teb chaws Amelikas ces thaum lub sij hawm ntawd mas kuv tseem hluas hluas thiab. Ces kuv tus txiv wb yeej mus kawm ntaub kawm ntawv ces yeej hais kiag tias ntaub ntawv yus yeej paub yeej txawj. Ces kuv los qhib kuv lub tab laj no ces yeej yog kuv ib leeg thev khe xwb los mus txog ntua lub sij hawm es tej me nyuam loj tag ces ua cas nyob rau lub xyoo ntawd ces niam pog txawm mob mob tas siab nrho. Ces peb niam pog txawm mob mob ces saib rau qhov los hais tias tim qhov ua rau los tsis ntxim, saib qhov saib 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 hu rau tej kwv tej tij puag tim Nplog saib tib si. Ces ua mus ua los ces hais tias niam pog yuav ua neeb ces thaum no ces ua cas niam pog twb los laus niam pog tseem los ua neeb thiab lauj, ces txawm muab tawm teem rau ces niam pog cia li ntxim thiab. Ces niam pog cia li zoo na ces txawm los mus ua lub nyuam thaj rau niam pog ces ua cas dhau plaws ntawm qhov niam pog zoo xwb ces txiv yawg pib ntua ntag. Txiv yawg pib ntua ces txiv yawg mob ces mob heev ib npag ces coj txiv yawg mus hauv maum ces twb luag tsim dhau na. Ces nais maum kuaj tag ces nais maum tias tsis tim dab tsi thiab, txiv yawg yeej laus tab sis txiv yawg tseem khov kho ntag. Roj ntsha los kuj tsis phem luaj twg thiab, kuaj tsis tau ib tug kab mob tseem ceeb dab tsi. Mas nyob li ntawd kuv tus txiv lawv mas lawv thwm kev cai Hmoob tag siab nrho vim hais tias yus los tseem yog coj kev cai qub xwb. Txiv yawg niam pog kuv tus txiv lawv thwm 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 kev cai Hmoob ces txawm hais tias no kom ua saib kev cai Hmoob rau. Saib ntawd tus twg los poob ib teg nyiaj rau tus ntawd, saib tus twg poob ib teg nyiaj rau tus ntawd. Txiv yawg tias kheev zog lawm ua kiag rau tag txiv yawg rov mob npaum qub. Ua thiab ua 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 ces twb poob nyiaj tag ntau na ces lub xyoo ntawd ces txoj kev saib yaig ntawm txiv yawg xwb ces poob nyiaj ntau heev. Txiv yawg niam pog nkawd tsis muaj nyiaj xa mus ua tej niag uas txiv yawg nkawd saib teem li ntag ces hais rau peb tej me tub me nyuam ces peb pab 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 ces thaum no ces kuv yeej khwv kawg nkaus thiab no ces niam pog txawm hais no rau kuv na, nyab, hais no rau koj na, zoo nkaus saib koj txiv twb kheev zog thiab ces ntshe yus tau mus puag tim Nplog es ob hnub ntawm no hnov ib tug no hais kom ib tug hlob nws ua ib thaj neeb saib koj txiv ces hais tias tim pog thiab yawg lawv ua rau koj txiv xwb. Ces twb hais kom tus kwv tij ntawd, ib tug kwv tij nyob tim Nplog nws ua neeb saib ces twb hais li ntawd zoo nkaus teem tag koj txiv twb kheev zog lawm. Ces koj khwv tag npaum ko es koj puas muaj sij hawm es nrog tub thiab koj txiv peb mus es yuav mus ua neeb kho pog thiab yawg lawv ntxa thiab yuav mus ua vaj ua tsev rau lawv nyob. Ces kuv txawm hais rau niam pog tias, Ub niam, yog hais tias mus txog tim, yog tias hais txog qhov yuav mus tim Nplog mas kuv yeej xav mus thiab tab sis mas zoo nkaus kuv busy kawg nkaus. Busy kawg nkaus es xyov kuv mus puas tau. Niam pog hais tias, No nyab, seb koj mus puas laib los mas, yog koj mus tsis laib koj lub tab laj koj tso tsis tau tseg no los no cia tub nrog koj txiv wb mus na, li cas los yog koj tsis mus ces tub kawg nrog wb mus, tsis li ntawd ces tub neb ob leeg mus xwb. Ces kuv txawm hais rau niam pog tias cia txog lub sij hawm ntawd es seb kuv puas khoom li cas. Ces los mus txog ntua lub sij hawm ntawd na ces niam pog hais tias seb kuv puas khoom lawm yuav npaj yuav pib nyob hoom lawm. Ces kuv txawm rau niam pog tias, Ub niam, kuv lub tab laj busy dhau lawm ces ntshe kuv yuav mus tsis tau, puam choj cia uas neb tus tub nrog neb mus xwb. Es kav liam lauj, lwm zaus yog kuv neb ho mus dua los kuv ho mam mus, rau qhov tias kuv yeej xav mus kawg tab sis zoo nkaus tsis khoom kiag. Ces niam pog hais tias, Nyab, kav liam los mas, koj mus los tsis tso siab thiab ces kav liam puas chawj kav tsij nyob. Nyob es tub peb mus los twb tsis mus ntev thiab, koj txiv peb mus sai los xwb, mus ua tsuag tsuag hauj lwm tiav ces los xwb. Ces niam pog thiab txiv yawg thiab los mus rau kuv tus txiv ces lawv txawm mus rau teb chaws Nplog. Ces lawv mus txog teb chaws Nplog ces kwv tij los coob coob thiab ces ntev mam tau mus ib zaug. Ces kwv tij zoo siab heev lauj, ces qhov twg los no nyob qhov twg los tuaj saib kuv tus txiv thiab txiv yawg niam pog lawv txhua. Ces zaum ntawd ces lawv yeej mus ua neeb kho pog thiab yawg lawv ntxa, ces yeej mus ua vaj ua tsev rau lawv, ces lawv twb mus ntshe heev kawg los twb tau ib lub hlis ntawd na. 20 tawm hnub yuav tau ib lub hlis ces lawv mam los. Ces kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv txawm cia li los ntsoov ntsoov tag siab nrho ces txawm cia li los daj ntseg tsis muaj zog, tsab mob li ub li no ces txawm hu mus rau cov kwv tij saib ces lawv hais tias, Ub, ntshe mus teb chaws ntawd los ces ntsuj plig nyob rau tid lawm ces ntshe thiaj los tau kaub thuam mob mob xwb. Ces ua ib thaj neeb los kho kuv tus txiv los ces xa nyiaj xa txiaj rau tej kwv tej tij ua. Ces ua tom qab no kuv tus txiv ho los mus zoo zog ces kuv tus txiv txawm rau kuv tias, Koj niam, ua cas txij ntua thaum kuv mus teb chaws Nplog los cas kuv tsis tau nyob kiag lawm? Yog koj tsis xav li cas ces cia koj thiab kuv wb mus tso no, wb mus zaum no ces mus ces no los ces nco ntsoov hu tus ntsuj tus plig kom los kom tag, rau qhov tias mus ua vaj ua tsev tej ntawd rau pog thiab yawg lawm thiab ces xyov yog li cas li lawm, kuv los txog ces kuv hnov kuv tus kheej tsis muaj zog li lawm ntag. Ces nws nroo nroo ces kuv txawm nyuaj siab thiab vim hais tias nws tus kheej nws pheej nroo tav tas zog ces yus los tsis yog nws tus kheej thiab. Ces thaum nws nroo nroo no ces yus txawm txhawj nws tas siab nrho no ces kuv txawm tias, Koj txiv, yog koj ho hnov tau koj tus kheej zoo li ko no los cia npaj lub caij lub nyoog lub sij hawm seb xyoo no tag tawm lwm xyoo seb puas tau mus los mas. Ces kuv tus txiv tias ua li ntawd na, ces lub xyoo ntawd txawm tag nrho ces los txog ntua lub ob hlis ntuj. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, Koj niam, kuv xav hais tias yuav mus tim Nplog na. Ces kuv tias, Ab, nyuaj nyuaj ces yog tias tsis khoom thiab no ces cia no wb ua ib thaj neeb tim tsev no kho koj xwb es puas chawj kav liam ua neeb tim Nplog tuaj los twb xa xa nyiaj rau cov kwv tij ua lawm thiab. Ces koj tsis xav li cas no ces cia wb ua tim no wb mus nrhiav txiv neeb txiv yaig ua tim no xwb, teb chaws no los txiv neeb txiv yaig twb coob coob kawg. Ces kuv tus txiv hais tias, Ua, koj niam los hais tias yog koj mus teb chaws twg koj los txog koj muaj mob ces yuav tsum mus ua teb chaws ntawd xwb. Kuv tias, Ua, niam, muaj ib tug neeg hais li ko, ho koj ces koj hais koj xwb, kuv tsis tau hnov tej laus hais ko tiag tiag ho. Ces kuv mus nug niam pog ces niam pog tias, Nyab, no tiag thiab los mas, yus mus lub teb chaws twg los ces yus muaj mob tsis tau nyob ces no tej laus yeej hais tias tus ntsuj tus plig nyob teb chaws ntawd lawm, ces yuav tau mus ua neeb ua yaig kho, tsis tag li ntawd los ces yuav tsum hu na. Ces niam pog txawm hais ib zaj nkhaus vos no rau kuv thiab ces yus los yus ruam ruam thiab. Ces kuv tias, Ab, yog hais npaum ntawd ces mus los mus na. Ces txog ntua lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv txawm yuav tau leeg daim pib nyob hoom rau wb ntag lauj. Ces kuv lub tab laj ces kuv muab ncua cia los yog tias kuv muab tso rau uas no kuv ib tug nyab ib tug nus thiab los mus nkawd tuaj npam xam kuv lub tab laj nrog rau kuv cov uas kuv ntiav pab kuv ua hlwm hauv xwb. Ces kuv tus txiv wb hais tias wb mus sai sai los heev kawg ces ob vij xwb no ces los mus txog ntua tid ces kuv tus txiv txawm los mus ua ib thaj neeb kho nws tag nrho, wb los mus ua neeb kho nws tag ces muab ntsuj muab plig los npuab nws cev tag ces wb yuav los mus tsev ces kuv tus txiv txawm hais no kuv na, Koj niam, no ntev ntev mam tau los ib zaug ces hais kiag hais tias kuv tsis tau xav mus thiab ces wb tau pib nyob hoom nyob. Kuv tias, Ub, tsis laib lauj, kuv txoj hauj lwm ntawd kuv los ntev lawm tsis tau tsis tso siab. Es li cas los twb los ua tej hauj lwm no tiav tag ces yuav tau mus na, twb los tau ob vij lawm. Tsis kam li ntag, hais tias yog kuv maj maj ces kom kuv cia li los ua ntej. Kuv los ua ntej es nws nyob heev kawg los plaub tsib hnub nws mam lawv qab los. Ces kuv txawm tsis xav kam ces kuv tias kom cia li los mus tsev xwb, lwm hnub es lwm xyoo mam rov qab los dua. Ces cov kwv tij ces ua log lug ces hais tias, Ub, tus hais tias niam tij, tus hais tias niam ntxawm, tus hais tias nyab los muaj. Kom ua siab loj thiab, txawm lawv tus tij laug nrog lawv nyob los lawv yeej saib zoo zoo kawg, kom ua siab loj. No tuaj teb chaws Amelikas tau ntau xyoo lawm es nyuam qhuav los ob zaug zaum no xwb ces lawv yuav coj kuv tus txiv mus noj ntses, mus tua nas tua noog tom tej hav zoov, yuav mus noj ntses tej dej loj, mus noj quav ntses iab, mus tua nploos noj nploos. Ces yog hais tias kuv nyob tsis tau li lawm no ces kom kuv ua siab loj thiab kuv los ua ntej es tsam kuv tus txiv nrog lawv nyob lawv coj mus lam hlwb, coj mus ncig roob ncig pes, ncig roob hav kom ua no tej tes taw muaj zog thiab, rau qhov tias peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no ces yeej khwv khwv kawg los yeej zaum li zaum xwb, tsis muaj sij hawm ncig toj ncig pes li ces kom kuv ua siab loj. Ces kuv nyob tsis taus li na, nyob tshaj ntawd ces kuv nyuaj siab rau kuv lub tab laj thiab ces kuv txawm tias, Ub, yog hais tias kuv tus txiv pes tsawg los yuav nyob, es nej ho tias nej yuav coj nws mus no laij hav zoov thiab no ces txawm muaj dab tsi los ua zoo saib na, tej zaum kuv nyob tsis tau lawm. Ces yog hais npaum ko ces kuv yeej kam nws nyob kawg, yog hais tias mus ces yeej yog hais tias xyov xyoo twg thiaj tau los dua thiab ces nws nyob los nyob, yog nyob ib lub as thiv ces nws nyob nws. Ces lawv kom kuv nyob los kuv nyob tsis tau ces kuv txawm los ces kuv tus txiv txawm hais tias nws nyob ib lub as thiv no ces ua cas kuv twb los tsev txog ntua ib lub as thiv. Ces lub as thiv kuv los ntawd no mas lawv yeej mus tua nas tua noog, lawv yeej coj nws mus no ncig tej chaw uas dej loj mus nuv ntses noj li na. Ces lawv los txog ntua ces kuv hais tias koj txiv, koj los hnub twg? Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ub, koj niam, hais mas hais li os, hais tias ib lub as thiv kuv lawv koj qab tab sis mas, ub, mus ncig hav zoov los ces sab dhau koj niam, tes taw mob tag li lawm, tes taw ces nruj nreem xwb ces yog tias kuv tseem zaum nyob hoom los li ntawm ob peb hnub mam txog tsev thiab ces ntshe kuv yuav tuag lauj, ces ntshe koj yuav tau ua siab loj na es kuv nyob li ntawm peb plaub hnub ntxiv. Kuv tias, Ub, npaum ko thiab, yog npaum ko ces ho mus mas, es xav xav mus thiab ne. Ces kuv tias puas chawj nws nyob nws thiab. Ces nws nyob thiab nyob ces kuv tus txiv nws txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj na ces tus hluas nkauj ntawm no mas yog ib tug nyuam ntxhais nyuam qhuav loj xwb, zoo nkauj heev li ntag. Ces kuv tus txiv txawm mus tham tau ces nws txawm muab siab tag siab nrho ces nws tau lub as thiv tag nrho ntawd ces kuv hais ces nws tsis kam los thiab ces nws toj dua thiab. Ces muab hais los ces kuv tus txiv mus tau ib lub hlis ntau no ces kuv tus txiv los ces thaum no los txog ntua ces nws niam hais rau kuv tias, Koj niam, koj saib kuv zoo li cas xwb, kuv mus tim Nplog los. Koj los ua ntej lawm kuv nyob kuv tej kwv tej tij lawv coj kuv mus laij mas ub roj ntsha khiav zoo kawg, koj saib kuv lub ntsej muag puas tshiab, tshiab tshaj qub lawm puas yog? Kuv tias, Tshiab kawg lawm los mas. Nws mas zoo siab tag siab nrho los txog ntua mas ua zoo rau kuv kawg nkaus na. Cas nyob muaj ib hmo kuv los tim kuv tab laj los lig tsawv, kuv los txog nws tham lub loo lub loo hauv chav da dej, kuv xav tias nws nrog twg tham xov tooj. Tham ntev ntev tsis paub tawm los kuv yuav mus da dej, kuv pheej mus nyob ntawm qhov rooj mloog. Ua cas tham lub loo lub loo ib pliag zoj kuv txawm hnov hais tias, No tus hlub, koj txhob ua siab coob rau kuv, kuv hlub koj tshaj plaws, kuv tej nyiaj kuv tau npaum cas khwv tau npaum cas kuv yuav muab xa tag nrho rau koj es lwm hnub kuv los nrog koj ua neej teb chaws ko. Es koj txhob ua siab coob rau kuv, wb txoj kev hlub ces yuav tsum nco ntsoov rau hauv nruab siab. Es kuv nrog koj tham no xwb tsam kuv poj niam los lawm. Ces nws txawm muab xov tooj tua ces nws txawm da dej yuav tsuag tag nws tawm los na ces kuv txawm rau nws tias, Ua cas koj yuav mus da dej ntev luaj na? Ces nws txawm rau kuv tias, Hais tsis nyuam qhuav nkag kiag hoob nab ces koj los xwb los mas, kuv niam mus da ntev cas na. Ces kuv tias, Koj nrog twg tham xov tooj? Ces nws hais tias nws nrog nws tus kwv tij tim Nplog xwb. Ces kuv txawm kav liam thiab, kuv hnov tsawv tsawv tab sis mas kuv kuj tsis tshua hnov zoo thiab ces kuv txawm kav liam. Lub caij nyoog ntawd twb dhau los tom qab no kuv tus txiv tej nyiaj nws ua hauj lwm tau npaum cas nws yeej tsis los hais rau kuv tias lub vij no nws lav tshev npaum no. Nws lub neej mas kuv tus txiv wb mas thaum lub sij hawm me nyuam loj tag na, mas nws tias nws nyob hauv tsev mas nws laj laj nyob, vaj xaus vaj thiv mas nws yuav ua vawm thaiv tib si na. Tsis nyob ib hnub ntag, ua hauj lwm xya hnub xya hnub xya hnub li ntag. Ces muab hais los nws yeej tau nyiaj thiab os, ces ua cas ntu ntawd ces nws txawm thab niam coj nws cov nyiaj los qhia rau kuv li lawm hais tias tau nyiaj li cas. Ces nyob muaj ib hnub ces kuv los kuv khwv khwv thiab no ces kuv tsis khoom noog nws thiab ces txawm nyob muaj ib hnub ces kuv hais tias, Ub, koj txiv, ua cas tau ib ntus no es kuv tsis nco qab noog koj li lawm es koj cov nyiaj ne koj muab ua cas tag lawm cas koj ho tsis nqa rau kuv cia lawm? Nws hais tias, Ab, koj tej nyiaj koj khwv ntau tau ntau tag npaum es kuv twb tsis hais kom koj muab rau kuv cia na, kuv twb tsis hais kom koj qhia kuv na, ua cas koj pheej yuav noog rawv kuv cov xwb na? Kuv tias, Ub, txhob hais li koj mas, yav tag los na koj lav kiag nyiaj xwb mas, lav kiag tshev xwb mas koj twb nqa los rau kuv los qhia kuv lawm. Ua cas tam sim no koj ho tsis ua li ntawd lawm mas? Es koj cov nyiaj koj muab cia li cas thiab koj tau li cas lawm? Ua, luag khaws cia ces hais tsis khaws cia xwb mas hais tsis tau ntau lawm. Kuv tias, Tau npaum cas na, hais tsis tau tus lej rau kuv thiab, tej zaum tau li no xwb vam. Ces kuv thab niam noog thiab kuv hais tias kav liam puas chawj ces nws khaws nws thiab nws thiaj muaj no siab uas ua hauj lwm. Es kuv los kuv twb khwv nyiaj tau li kuv lub siab ntshaw lawm thiab ces kuv twb tsis tshua nij nws tej nyiaj npaum cas thiab. Ces kav liam puas chawj ces nws khaws nws no ces kuv thab niam noog ces los mus txog ntua thaum nws ua hauj lwm lub xyoo ntawd yuav tag. Ces thaum no ces wb cov me nyuam mas yeej muab hais kiag tias yeej muaj hnub nyoog tag lawm. Ces lub xyoo ntawd txawm tag ces wb txawm muaj ib tug me nyuam no tab tom los muaj hnub nyoog 18 lub xyoos ntau. Ces Lwm Xyoo ces nws yuav mus kawm ntaub ntawv tauj ces nws yuav tsav nws tsheb mus na, ces txawm hais tias kom wb yuav lub tsheb rau. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias koj txiv, me nyuam yuav tsheb lawm, yuav tsheb ces seb koj li nyiaj koj khaws tau li cas lawm muab los ntxiv rau kuv li thiab wb yuav tsheb rau me nyuam na. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, o, koj li nyiaj koj khwv tau ntau tag npaum, muab koj li xwb tau lawm, tseem kom kuv muab kuv li thiab. Tsis laiv, koj los yog txiv kuv los yog niam, wb ob leeg me nyuam ces yuav tsum muab koj li nyiaj los ntxiv kuv li thiab. Txawm kuv kom koj khaws cia los yeej yog ob leeg li na, koj tsis muab los. Ces nws hais tias kom muab npaum cas, ces kuv tias, o, seb me nyuam nyiam lub tsheb lab dav twg thiab seb tus nqi li cas. Yog lub tsheb kiv ces koj ib nrab kuv ib nrab ntag mog, koj tseem hais li ko thiab. Ces hais tias yog li ntawd ces kom me nyuam mus saib saib lub tsheb puas tsawg txhiab, ces txawm mus saib saib tau lub tsheb ces me nyuam ho nyiam lub no 20 tawm txhiab yuav txog 30 ntawm no ces thaum no ces kuv txawm hais rau nws tias me nyuam yuav lub 28 txhiab lawm, koj ib nrab kuv ib nrab no koj txiv na. Ces nws saib zoj nyiaj ntau lub 10 tawm txhiab nkaus ces nws txawm hais rau kuv tias, o, koj niam, kuv niam muaj nyiaj npaum ko. Kuv tias cas tsis muaj na. Koj los twb khaws nyiaj zaub mov hauv vaj hauv tsev ib puas yam tsav kuv twb thev khev tag nrho, koj tseem hais tias tsis muaj nyiaj tau li cas thiab na. Kav tsij muab los, koj cov nyiaj ib lub hlis na twb tau npaum no na. Koj siv heev kawg los koj siv tag npaum no xwb koj yeej tseg tau npaum no na, kav tsij muab los. Tsis muaj tiag tiag li hos koj niam, tsis muaj tiag tiag li. Kuv tias txhob dag dag li ko mas. Tiag hos kuv yuav cas dag koj na, siv tag lawm a. Kuv xav hais tias nws dag xwb, kuv tias o, ntawd ces sim muab los rau kuv saib soj. Kuv muab nws tus account nkag mus saib nyiaj du lug tshuav kiag 5000 nyob zov nws lub npeej xwb. Kuv tias o, ua cas koj cov nyiaj tshuav npaum no xwb, es yog koj muaj cas tag lawm, siv tag lawm xwb. Kuv tias kom cia li qhia, nyiaj twb yuav khwv tau ib xyoos no es hais tias tag lawm tshuav 5000 no xwb, kuv tsis ntseeg nws muab nyiaj ua cas tag lawm, ua twg tag lawm. Ces wb los mus sib hais txog ntawm nws cov nyiaj no ces nws txawm hais rau kuv tias siv tag ces kuj tag xwb, ua cas poj niam dab tsi yuav mus nkhaus luaj li. Ua hauj lwm tau npaum no xyoo na, muab nyiaj rau koj khaws cia tag na es kuv twb tsis hais koj na, txawm koj yuav siv tag tsis tag kuv twb tsis noog koj na. Ua cas es koj yuav mus phem tag npaum koj? Kuv hais tias kuv siv los kuv siv muaj qab muaj hau, kuv siv rau qhov tseem ceeb rau lub neej xwb, tab sis nws no ces nws twb ua tsis tau yam dab tsi. Seb nws muab nyiaj ua cas tag kom nws cia hais. Ces nws hais tsis tau ces nws hais tias nyiaj siv tag ces tag lawm tiag tiag, yeej tsis muaj lawm, tsis yog nws muab zais muab khaws cia qhov twg. Ces hais npaum cas los nws muab tsis tau nyiaj los no ces nws txawm hais tias tshuav 5000 ntawd ces kom kuv rho 4000 ces tseg 1000 nws. Ces kuv chim, ces nws mus rho tau 4000 rau kuv na ces cia li los mus ntxiv kuv ces lub tsheb ntawd ces kuv yuav tag nrho rau kuv tus me nyuam xwb ces kuv tsis ntseeg kuv tus txiv siab ces kuv txawm soj nws na. Kuv soj nws ces nws yeej paub tias kuv txoj hauj lwm mas busy kawg nkaus ces tsis kaw tab laj ces kuv yeej los tsis tau tsev. Ces nyob me hnub ces kuv txawm hais rau kuv tus no niam hluas thiab txiv hluas nkawd ces nkawd txawm tuaj saib kuv lub tab laj rau kuv ces kuv txawm los ntxov ntag lauj. Ces kuv los txog lub sij hawm thaum kuv paub tias nws los hauj lwm tsawg moos ces nws los txog ntua ib pliag zoj ces kuv txawm los. Ces kuv los txog tsev ces kuv thiaj los soj nws ces pw rawv tom wb txaj ces tham xov tooj qhuav ntxhias. Hais lus mos tsis mos zoo tsis zoo mas hais tus hlub mas tsis so ntawm lub qhov ncauj. Ces thaum no kuv thiaj paub kiag tias tej zaum nws tham Hmoob Nplog lawm ntag los tias tham hluas nkauj tim Nplog lawm, nws thiaj li tseg tsis tau nyiaj, nws thiaj muab nyiaj no siv tag lawm. Ces kuv thiaj li soj kuv tus txiv txij hnub ntawd los ces kuv thiaj li paub tau hais tias nws xa nyiaj heev rau tim Nplog. Xa nyiaj heev tsis heev li ntag. Tab sis txij ntua thaum ntawd los ces kuv txawm khoo nws tias lub hlis kom nws yuav tsum nqa nyiaj npaum no rau kuv khaws cia. Ces nws yeej nqa tsis tau li na, nws nqa me ntsis los rau kuv xwb ces ib nrab ces nws hais tias muab cia ntawm nws. Ces nws xa nyiaj heev rau tim Nplog ces nyob me zaug ces kuv txhom tau kiag ces no nws cov no nyiaj nws xa rau tim Nplog ces nws cov tsheb es nws xa nyiaj tag ces nws muab tso hauv nws lub npob tsheb hauv no muab tais zoo ntim rau lub xoom na ces nws muab tso zoo rau nws lub npob tsheb ces muab tej ntaub ntawv los mus sib tsuam tag ces kuv txawm mus tshawb nws lub tsheb hnub ntawd ces kuv txawm pom. Ces kuv saib cov npe es nws xa nyiaj ntawd ces yog tib lub npe xwb ntag ces kuv thiaj coj los nplawm rau nws ces nws hais tias yog nws yeej tham hluas nkauj kuv twb txhom tau ces nws yeej tsis zais li ntag, nws yeej yuav qhia, nws yeej tham los ntev lawm. Ces kuv hais rau nws ces nws hais tias nws tej nyiaj nws yeej xa kawg, xa li qhov kuv pom ntawd. Kuv chim siab chim chim, kuv hais tias yog koj ua npaum no lawm koj no tsis paub hais tias lub neej no me tub me nyuam loj zus tuaj yus siv nyiaj siv txiaj, es koj ua npaum no koj yuav puas tau lawv? Ces nws yeej hais tias nws yuav kom tau li ntag no na. Nws yuav tsis tau tuaj nrog nws nyob teb chaws no los nws yuav mus nrog lawv ua neej nyob teb chaws tid los tias nws yuav tso tid ntag. Ces wb los mus sib ceg hnyav tag siab nrho ces kuv hais tias lub neej no yog koj tsis nyiam lub neej zoo lawm, kuv hais kom koj tseg, kuv yog ib tug poj niam kuv tsis nyiam kom kuv tus txij tus nkawm es ua plees ua yig ua dog ua dig li koj, muab tej nyiaj siv los mus tsis tseem ceeb li koj. Kuv khwv tag npaum no koj tsis pom kuv txoj kev khwv, koj tsis hlub kuv li, koj tseem los mus xa nyiaj rau tej niag hluas nkauj tim Nplog tej niam mos ab tim thiab. Koj cia li tsum na, koj tsis tsum ces kuv yeej hais ncaj kiag tias kuv zam txim tsis tau rau koj na. Ces wb los mus sib hais ntawm wb xwb na, khub niam txiv ces wb tib zoo los mus sib tham ces kuv yeej tib zoo hais rau nws. Thaum ntej kuv yeej chim chim kawg tab sis kuv xav tias txawm chim chim hais tag los tsis tau dab tsi ces ua zoo hais saib nws yeem qhov twg. Ces ua tib zoo los mus tham ua tib zoo los mus hais ces nws hais tias nws tso tsis tau tus hluas nkauj ntawd tseg lawm, nws hlub dhau hwv lawm, tso tsis tau tseg li lawm ntag, es saib yog kuv tau siab loj ces cia nws yuav rau tim Nplog. Es nws tsis tau tuaj teb chaws Amelikas ntawm no, tab sis nws yuav rau tid es ib ob xyoos nws mus ib zaug na. Ces kuv hais rau nws hais tias yog li ntawd ces koj yeej tso tsis tau lawm puas yog? Kuv tib zoo noog koj, koj yeej teb li ko. Ces nws hais tias tso tsis tau lawm. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias yog npaum ko lawm ces lub neej koj xav tias nrauj no peb pab niam tub no los koj yeej nrauj tau vim tib tug poj niam ntawd xwb puas yog? Ces nws hais tias yog kuv hais yuav muab qhov no rau nws xaiv ces no yog nws xaiv tus tid ces kom kuv txhob tu siab vim hais tias kuv muab txoj hau kev kawg nkaus rau nws xaiv lawm. Nws yeej xav kom no nws thiab kuv wb lub neej nyob li qub, tej me nyuam kom lawv rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, lawv muaj niam muaj txiv nyob li qub. Nws twb hais rau kuv tag lawm tias nws yeej tham kawg tab sis nws yeej tsis yuav, yuav tos tuaj tim no, nws yuav los yuav tso cia rau tid xwb. Es yog kuv tseem tsis muab txoj hau kev no rau nws thiab kuv tseem muab txoj kawg nkaus rau nws ces kawg nws yuav xaiv tus tid. Ces kuv tu siab nrho rau kuv tus txiv ces kuv tias yog koj hais npaum ko ces tag tag lus lawm ces kuv tsis cheem koj lawm. Txawm yuav cheem koj los yeej tsis tau koj lub siab lawm ces tsis cheem lawm. Es ces koj ua ywj koj siab, es yog tias kuv ua tsis tau koj ces kawg wb sib nrauj xwb. Ces txij ntua hnub ntawd los ces nws ua ywj nws lub siab ces nws yeej phov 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 ces nws tej nyiaj ces nws tsis muab rau kuv li no txij thaum kuv txhom tau nws na. Tsis muab li lawm ntag, tau tsawg kis ces nws muab cia rau nws thiab nws muab xa rau nws tus hluas nkauj tag. Ces los mus tom qab no ces nws txawm cia teb los mus tim Nplog ces nws cia mus yuav kiag nws tus hluas nkauj ces yuav tau ces nws thaij duab tso rau hauv Facebook tej tus hluas nkauj ntawd no tej viv tej ncaus. Thaij duab tso Facebook ces pom nkawd khi tes ces kuv chim siab ces kuv hais tias kav liam puas chawj nws yuav nws los txog mam sib nrauj mam hais tsis lig. Ces nws mus tau nkaus ib lub hlis ces nws rov qab los txog ces kuv thiaj rau nws tias koj twb mus yuav tau ib tug lawm ces koj thiab kuv wb ces tag no lawm. Ces kuv los ua ntaub ntawv nrauj nws ces wb puas yam tsav lub neej ces yeej hais kiag hais tias kuv lub tab laj ces kuv yeej tsis pub rau nws na tab sis no wb tej nyiaj ces kuv yeej yog tus khwv muaj ceem dua thiab kuv yeej yog tus uas siv zog peem lub neej dua nws. Ces kuv yeej muab ib qho faib rau nws ho los mus txog ntua ntawm wb lub tsev ces kuv yeej hais rau nws tias me tub me nyuam yuav nrog kuv nyob. Nws yog ib tug neeg tsis txim txiaj tsis tshaaj haj, nws ua dog dig ces nws kom nws tawm ntawm lub vaj lub tsev mus xwb. Ces tsis hais dab tsi me nyuam nrog kuv nyob ces lub vaj lub tsev ces cia rau ntawd xwb, me nyuam nyob xwb. Ho yog kuv ua neeg liam ces kuv tawm dawb tawm do xwb, lub vaj lub tsev cia rau me nyuam nyob ho nws los ib yam nkaus. Ces nws vwm vwm rau nws tus niam mos ab ces nws hais tias ua li ntawd li cas los tau. No tsuav uas no nws tseem muaj nws tus niam mos ab xwb ces puas chawj, ua li cas nws yeem tag nrho ces thaum no ces tej kwv tej tij hais tias ua tsis tau li ntawd, lub neej wb ob leeg puas peem thiaj muaj, kom nws txhob npav yooj yim los nws hais tias nws tsis ua dab tsi nyuaj, tej me nyuam ntawd los yog nws tej thiab ces kav liam puas chawj ua li kuv hais. Ces wb los mus sib nrauj tag nrho ces nyiaj ces kuv faib me ntsis rau nws xwb no ces lub tsev ces muab tso rau ntawd rau me nyuam peb nyob. Ces tom qab no ces sib nrauj tag ces nws mus nrog rau nws cov kwv tij nyob ces kuv chim tag siab nrho na ces kuv thiaj xav hais tias lub neej ib tug txiv neej na nws tsis pom yus zoo, nws yuav yus puag thaum yus twb tsis tau tsheej ib tug me nyuam ntxhais los nrog nws nyob, yus mam los mus tsheej ib tug me nyuam ntxhais rau nws. es yus mam los yug tub yug kiv rau nws es yus tsis tau tham ib tug hluas nkauj dua, sim neej no chim siab tshaj plaws. Ces kuv rau siab ntso khwv kuv lub tab laj ntawd tom qab no tau nkaus ob lub xyoos ces kuv thiaj teg los Nplog. Kuv teg los Nplog ces kuv thiaj los mus yuav kiag tau ib tug txiv mos ab na. Thaum kuv los no mas kuv yeej tham tau tus puav lawm thiab ces kuv txawm muaj ib tug kuv nyiam nyiam. Ces kuv thiaj los mus yuav tau ces hais ncaj kiag tias luag hluas. Yus yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm tab sis yus yeej tsis phim luag lawm vim yus tseem hluas los yus hnub nyoog yeej ntau dua luag lawm. Ces kuv los mus yuav tau kuv tus txiv ntawm no ces hais ncaj kiag tias kuv thawj thawj tug txiv na kuv yeej ruam kawg. Tos luag tej hais tias cov thaub laus yuav npaj los tsom cov niam nkauj mos ab cov hluas hluas xwb. Cov hluas hluas ces yeej zoo dua vim yus laus rau nws lawm, yus qub rau nws lawm, yus tsw ntxhiab rau nws lawm. Luag tej laus luag tej niam piv txoj lus hais tias nyob dhuav tsw quav nyob txaus tsw paus ces yeej muaj tiag tiag na mog. Tos peb cov niag txiv thaub laus ntawd pheej los mus yuav cov niam nkauj mos ab xwb, luag hluas luag yeej tsw qab dua, luag hluas luag yeej haib dua, luag hluas luag yeej tseem zoo dua yus. Ces lawv los mus tiv cov niam nkauj mos ab ces lawv thiaj tso tsis tau tseg, tab kiag li kuv tus kheej xwb. Kuv los mus yuav tau kuv tus txiv mos ab ntawm no, sim neej no qhov twg qhov tsw qab ntxiag ua pa los tsw qab ntxiag, koj puag los yeej ua pa tsw qab ntxiag rau koj. Es cas thiaj tsis zoo na, zoo tshaj yus tus txiv thaub laus ntawd thiab. Es yus yeej nyiam tshaj, yus yeej vwm tshaj, yeej hlub tshaj thiab, yus tej nyiaj mas yus tsis nco qab khuv xim. Kuv los muab kuv tej nyiaj ntxhuav nchuav ntws rau kuv tus txiv mos ab ntawm no, kuv los ua tau ib lub tsev rau nws nyob. Ua cas hnub tsis ntau kuv los mus rau teb chaws Amelikas lawm. Nws ntxeev siab rau kuv, nws los mus tham nws cov hluas nkauj, nws tham heev tag siab nrho ces kuv txawm muaj ib co no viv ncaus kwv tij ces lawv txawm hu tuaj qhia kuv na hais tias lawv pom kuv tus txiv mas ua zoo nraug tshaj plaws mas muaj nyiaj tshaj plaws, ntshe kuv xa nyiaj heev rau nws los yug nws los cas. Nws coj hluas nkauj mus nkag lub lab twg mas nws yog tus thev khe xwb, cuag los pav xwb. Mus txog lub cev hauv tsev hauv dej hauv cawv twg mas cov hluas nkauj lawv tuaj tso nkauj, sawv daws ua los voos coj saum xaum es no dim ces ntawd mas, mus cej nyiaj rau lawv mas cej, faib nyiaj rau lawv mas faib cuag nws yog ib tug los pav muaj nyiaj nplua nuj xwb ntag. Es cas kuv los yuav txiv kuv tsis ua tib zoo saib es cas no los yuav tib co niag txiv laib, tib co niag txiv ua laib ua lees nkaus xwb es zoo no xwb. Lwm hnub yog kuv tseem tos tau tuaj teb chaws tim ub thiab es cas nrog kuv nyob. Ces kuv thiaj li hais kom kuv cov no kwv tij los tias kuv niam kuv txiv peb cov no neej tsa ntawd soj no ces thiaj li thaij duab xa rau kuv saib ces txog lub tsev hauv dej hauv cawv twg ces yeej coj hluas nkauj ces khawm ib tug ib sab ib tug ib sab no ces thaum no ces kuv thiaj muab cov duab xa rau nws. Ces nws thov txim rau kuv tias nws yeej yuam kev lawm, qhov ntawd yog nws mus ua si nws lam khawm lawv li ntawd xwb, tab sis mas kuv kuj tsis nyiam ib tug txiv zoo ntawd thiab. Ces kuv yeej chim kawg nkaus, kuv cia los muab nws nrauj, kuv tsis yuav nws ces hais txog lub vaj lub tsev kuv ua rau nws ces kuv poob dawb rau nws na. Kuv yeej chim tshaj plaws, tab sis koj mus ua vaj ua tsev rau luag ces luag thaum koj thiab yus sib nrauj tag ces lub tsev ces kawg luag lub xwb ces, kuv chim siab heev ces wb los mus sib nrauj tag ces kuv xav tias chim chim siab ces puam chawj no ces niag txiv mos ab ntawd tib co dag dag yus xwb, nyias nyob nyias ib sab ntuj ces yuav yog koj muab nyiaj nchuav ntws rau luag es luag thiaj li uas nrog koj tham, luag thiaj li yuav koj. Yog koj tsis muab nyiaj nchuav ntws rau luag ces luag yeej tsis yuav koj. Koj muab nyiaj nchuav ntws rau luag los luag yeej uas coj nyiaj mus liab lwm tus lawm xwb thiab ces puam chawj. Ces kuv twb chim chim siab thaum kuv nrauj kuv tus txiv no tag na ces kuv twb los nyob tom qab no twb tau kiag tsib lub xyoos. Ces kho siab tag siab nrho, yus nim xav tias ua neeg nyob es tsuas muaj ib zaug xwb. Es tam tseeb niag tsov tom thaub laus ntawd yus nim yog tus zoo tshaj plaws rau nws, yus twb tsis tau ntsib ib tug txiv neej, tsis tau pheej ib tug txiv neej dua. Es los mus yuav nws es nws twb tsis hlub yus es nws twb ua khib yus tag npaum no ces kav liam lub neej thaum hluas ces twb tsis tau no li yus txoj kev ntshaw ces cia los ua thaum laus no puam chawj lub neej zoo cas los xij. Tab sis kuv muaj xab tib zog lawm ces kuv txawm los mus tham tau ib tug hluas nraug tom qab no thiab ces wb twb sib tham sib tham los ntshe twb tau ob lub xyoos ntau na ces kuv thiaj mam txiav txim siab los mus saib nws. Ces kuv los mus saib nws ces kuv yeej muab nws yuav kiag lawm thiab, yuav los ua kuv tus txiv li ntag. Kav tsawg hnub los nyob tsawg hnub, ua niam txiv tsawg hnub, tsuav nws tau yus yus tau nws xwb. Tab sis kuv tus tom qab no ces kuv yeej tsis nchuav nyiaj nchuav ntwm na, kuv tsuas muab me ntsis rau nws siv xwb. Es cawm nws xwb, yuav kom kuv los mus nqis peev ua vaj ua tsev, kuv los mus nqis peev yuav tsheb yuav ub yuav no rau lawv ces kuv tsis ua li ntawd lawm. Ces kuv los mus yuav nws ces hais txog ntawm txoj kev hais tias kuv tos nws na, kuv yeej hais rau nws hais tias cia lub sij hawm dhau es qhia seb nws pom hlub kuv tiag tso yus tau mam tos. Yog nws maj maj ces kawg nws thiab kuv wb mus tsis tau ua ke xwb. Ces nws kuj yog ib tug neeg uas ua li lawv hais lawv yog cov tub mos ab ces lawv yeej ntshaw tuaj lub neej teb chaws vam meej thiab ces lawv kuj tos thiab. Ces kuv thiab nws wb sib yuav los tau kiag lub xyoo no ces twb yog tsib lub xyoo lawm tab sis kuv twb tseem tsis tau tos nws tuaj teb chaws Amelikas. Hais txog kuv txoj kev uas kuv yuav nchuav nyiaj ua vaj ua tsev rau nws, yuav tsheb rau nws, nws ntshaw tsheb dab tsi nws hais rau kuv, kuv tsis kam lawm tab sis qhov kuv yuav ces txij tsheb mos taus ces kuv yuav na. Tab sis lwm yam ces tsis hais nws, tsis hais niam thiab txiv, niam pog txiv yawg los yeej hais kuv kawg tab sis kuv tsis kam lawm. Lawv hais tias kuv yog ib tug nyab, kuv muaj muaj nyiaj, yog ib tug nyab, kuv nyob teb chaws Amelikas, kuv muaj tab laj loj loj tag siab nrho, tej no kuv qis dub kuv tsis kam xwb. Los kuv yeej hais tias kuv tsis kam na. Hnub twg yog kuv tos tau tuaj lawm kuv yuav ua li cas kuv mam ua rau teb chaws no xwb, ho teb chaws tim ko ces yeej hais ncaj hais tias nws tsis yog kuv lub neej, kuv yuav los nyob teb chaws ntawm ko ces txhua yam kuv tsis tsim rau teb chaws ko, kuv tsim ces kuv tsim rau teb chaws no xwb. Ces kuv tus txiv nws thiab kuv wb twb sib yuav los tau tsib lub xyoos, nws kuj tseem nrog kuv nyob thiab. Kuv niam hais rau nej hais tias ib tug txiv neej lawm koj mus deb lawm nws yuav tham tsawg tus hluas nkauj koj yeej tsis paub, nws yuav tsum tham li tab sis mas yam yus ua tau li cas txij pub rau nws ces yus ua li ntawd xwb, txhob muab yus lub neej los mus nchuav rau ib tug txiv neej. Yus ua tau li cas yus ua li ntawd xwb, nws thiab yus lub neej sib yuav kav tsawg hnub tsawg hli tsawg xyoo los nyob li ntawd mus. Koj mus ib ob xyoos ib xyoos koj rov qab los koj thiab nws tseem yog niam txiv li qub los sib nyob ua ke, koj siv kuv kuv siv koj tag rov qab mus lawm, kav tsawg hnub yuav li ntawd. Yog nws ho xav hais tias nws to taus koj, lub sij hawm mam qhia hais tias seb nws thiab yus es lub neej ho yuav puas mus tau ua ke, yuav ua li cas mam ua tom qab, txhob maj maj hais tias yuav kiag xwb txawm muab luag tos tuaj. Niam rho nyiaj rho txiaj los nchuav ntws rau luag, tsim luag lub neej, teb chaws Nplog mas ci ntsa iab xwb. Lub sij hawm tam sim no khwv nyiaj nyuaj nyuaj kawg nkaus lawm, ib puas yam tsav kim kim tag siab nrho. Txhua yam tib neeg lub hom phiaj ces yeej los xaus rau nyiaj xwb, yam twg nyiaj ua ntej ces kev hlub mus tau xwb, tab sis kuv tsis zoo li ntawd. Kuv yeej muab tab sis kuv tsuas muab li qhov kuv muab tau xwb, kom tshaj ntawd ces kuv kuj tsis kam thiab. Ces kuv tus txiv ntawm no na, nws yeej chim chim rau kuv hais tias nws tej phooj tej ywg yuav poj niam Hmoob Amelikas es luag mas niam tau vaj tau tsev zoo, niam tau tsheb caij tag, ho nws li nws yuav kuv mas nws tsuas tau lub tsheb mos taus caij xwb. Kuv tias, Ub, koj txhob muab lawv thiaj rau kuv mas, lwm hnub yog koj thiab kuv wb muaj txoj hmoo na tau tuaj nyob ua ke na, kuv mam ua tshaj lawv ua rau no, tam sim no lawv cov poj niam ua rau lawv, kuv mam ua li zoo tshaj ntawd rau koj. Koj tau tuaj nrog kuv nyob lawm, koj xav tau tsheb tsav los kuv mam yuav tsheb rau koj tsav mas. Ces kuv ntxias kuv tus txiv ntawm no ces nws kuj kam ua li kuv hais thiab. Hnub nim no wb yeej tseem nyob ua niam txiv, tab sis kuv yeej tsis tau npaj siab tias kuv yuav tos nws, vim lawv luag hluas yus muaj hnub nyoog tshaj lawv lawm. Koj tos lawv tuaj txog ntua, lawv yuav muab koj pov tseg hnub twg los tsis paub. Kuv pom niaj hnub nim no ib txhia viv ncaus hnub nyoog li kuv los mus yuav cov txiv mos ab tim ko, sib yuav twb tsis tau laib lub xyoos sib nrauj tag, los sau khaub hnab, los sau khaub ncaws, los sau khoom vaj khoom tsev, ua vaj ua tsev rau lawv nyob, yuav tsheb lawv caij, muab yus lub tsheb yus yuav ntawd thauj hluas nkauj rau qab teb qaum teb txhua txhua lub npab phav, muab yus siab tshaj plaws, yus niam tsis yog neeg, yus niam tsis muaj siab muaj ntsws los ua cas. Thaum sib nrauj tag ib puas yam tsav khoom vaj khoom tsev ces yam yus nqa tau ces nqa, tab sis lub tsev koj ua rau luag nyob ces koj twb no ua tsis tau li cas lawm ces tso rau luag. Es peb ib tsoom viv ncaus, peb cov peb ntshaw txiv mos ab ib yam peb cov txiv thaub laus ntshaw niam nkauj mos ab los peb yuav tsum ntse thiab, txawm yus laus los yus txhob ruam ruam txhob vwm rau lawv txoj kev zoo nraug, lawv yeej tseem hluas yeej paub ntsoov. Tab sis mas ua tau li cas ua txij li ntawd xwb no mog, koj lub neej txhob muab nchuav rau tus neeg ntawd. Yus tus txiv kiag yus thiab nws twb sib yuav puag thaum yus thiab nws hluas hluas tag siab nrho, es yus es zoo li zoo es qhov twg los qhov yag txias xwb. Es qhov twg los qhov nruj nreem xwb, nws twb tsis hlub yus, yus laus nws twb ntxeev siab rau yus, nws twb muab yus pov tseg tau, nws twb mus yuav tau tus tshiab. Es cov niag txiv mos ab ntawm no xwb yus ntshaw los yuav rau ntawd, ua yus tus txiv rau ntawd, kav tsawg hnub los yuav tsawg hnub, txhob muab yus lub neej los mus nchuav rau cov txiv mos ab na mog, es yus tsum ntse thiab na mog. Es thaum kawg es txoj kev mob thiaj tsis rov qab los rau peb, vim txiv neej siab lim lim hiam, txiv neej siab siab phem. Yus tus txiv kiag yus twb tso tau yus tseg, es cov txiv nraug mos ab ntawm ko xwb haj yam hluas, ces lawv tso koj hnub twg los lawv yeej tso tau. Koj los nrog lawv koj lawm kiag lawm, lawv tawm rooj plaws nrog hluas nkauj los lawv yeej ua tau na mog, vim yus laus lawv hluas. Ces yus txhob khib khib lawv thiab, lawv kam yuav yus tsawg hnub los yuav tsawg hnub, tsawg xyoo los yuav tsawg xyoo. Es ntshaw ntshaw txiv mos ab, ntshaw ntshaw tus hluas li peb cov laus ntawm no los yuav tsum ntse thiab, es thiaj li tsis raug cov txiv neej ntawm no muab yus dag dag. Zoo li kuv tus txiv ne, tom qab wb sib nrauj tag nws tos kiag tau nws tus niam nkauj mos ab tuaj, tuaj ua neej nrog nws heev kawg tsib lub xyoos xwb, luag khiav luag lawm, luag muab me nyuam tso lawm tsheej pab rau. Yus xav hais tias yus tos tau tus mos mos tuaj mas yus ib sij tuab ntws tuab ntws rau ib xyoos ib tug ib xyoos ib tug kom luag txhob khiav tau yus. Tab sis yus laus lawm, luag lub siab tsis npuab yus, es luag yuav cas nrog yus nyob tau? Kawg muaj ib hnub twg ces luag yuav tso yus tseg xwb, vim luag tawm rooj plaws luag pom tej co zoo nraug zoo nraug tsw qab tsw qab xwb. Es yus laus es yus tsw li tsw ntxhiab, yus tsw li tsw no quav hniav ua pa los tsw phem. Es lawv ua cas tiv tau yus tus ntxhiab, lawv ua cas nrog tau yus nyob, ces kawg mag tso tseg kawg mag veg xwb. Thaum lawv muab yus tso lawm zoo li cas xwb, ib pab me nyuam txom nyem tshaj plaws. Es yuav ua cas? Kawg no tau txoj kev mob siab los ua tsis tau zaj twg. Nyob me ib zaug nws tseem hu tuaj rau kuv tias, koj niam, sim neej no kuv tsis mloog koj hais kuv lub neej thiaj los zoo li no. Kuv tus poj niam khiav kuv lawm, tso ib pab me nyuam rau kuv, tso plaub tug me nyuam rau kuv tseem yau yau xwb, kuv lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Muaj qee lub sij hawm mas nws tseem hu rau wb cov me nyuam kom mus pab zov cov me nyuam ntawd, nws tau mus tab laj ib pliag. Mas sim neej no lub neej nyuaj tshaj plaws na mog. Peb ua neeg nyob tas luag tej laus hais tias tsis sawm zoo tiag tiag mas yeej tsis sawm zoo. Thaum yus tau zoo lawm mas yus tsis sawm zoo, yus phov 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 yus lub neej rov qab los tu ib pab me nyuam me me, yus lub neej rov qab los poob tsag, yus lub neej rov qab los pib xum tuaj, rov qab txom nyem tuaj. Ces thaum no ces yus muaj xav txog txhua yam twb lig ces ho nyob tau tau vim ua tsis tau li cas lawm. Niam txiv los lawv laus tag lawv pab tsis tau koj zov koj cov me nyuam, koj no yuav mus ua hauj lwm koj tsheej pab me nyuam. Pes thov nyiaj noj los tsuas txaus noj xwb, luag yeej tsis ua kom koj nplua nuj, nom tswv tsis pub nyiaj rau koj kom koj nplua nuj ua tau yam dab tsi. Ces lub neej txom txom nyem kawg nkaus, koj yuav mus yuav ib tug tshiab los koj tsheej pab me nyuam. Koj twb tsis ua ib txoj hauj lwm, koj yuav tau koj yeej tos tsis tau tuaj. Txawm koj yuav tau koj yuav ntiav luag tej lwm tus tos los koj tsis muaj nyiaj ntiav, tsis muaj nyiaj ua tej ntaub ntawv yeej ua tsis tau thiab, ces yog qhov nyuaj tshaj plaws no mog. Es yog li no, nyob li ntawm kuv tus txiv lub neej ces tam sim no txom nyem tshaj plaws, laus tag lawm los tseem mus tu ib pab me nyuam me me thiab. Ho kuv no ces kuv ho tsis yuav ib tug es kom tuaj ua rau kuv mob hlwb li ntawd. Kuv yeej raug dag ib zaug lawm tab sis mas kuv kuj rov qab ntse thiab. Lub sij hawm tam sim no kuv yeej tseem muaj ib tug txiv mos ab tab sis kuv tsuas muab nws siv rau ntawd. Nws hlub kuv, nws tseem kam yuav kuv ces nyob li no mus xwb no no mog. Yog li no, nyob li tus niam phauj los tus niam laus ntawm no nws lub me neej, ces nws kuj tsuas muab xa piav tuaj tham xaus li no xwb es kuv ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom mloog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej raws raws kuv cov neej neeg dab neeg thaum pib los mus txog ntua lub sij hawm xaus no thiab, los yog tias nej qee lub sij hawm muaj nuj nqis los koom koom kuv thiab. Es kuv puav leej ua sawv daws tsaug ntau ntau nawb mog. Es nyob li zaj ntawm no ces kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Es peb ho mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab los yog hais tias lwm lub sij hawm tshiab es ua tsaug ntau.